Etika batuk dan bersin dengan benar. Hai Sobat Mas Rida, apakah kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu ketika kita batuk ataupun bersin terjadi pelepasan virus yang berasal dari pernafasan berupa cairan ataupun udara yang keluar dari tubuh kita yang dapat menularkan ke orang lain. Namun jangan khawatir, kita bisa memutus penularan tersebut dengan menerapkan etika batuk dan bersin dengan benar. Yang pertama, kita bisa menggunakan tisu ataupun sapu tangan ketika kita batuk dan bersin. Apabila tidak ada tisu ataupun sapu tangan, Anda bisa menggunakan lengan di bagian dalam. Ataupun Anda juga bisa menggunakan masker. Yang terakhir, jangan lupa untuk selalu cuci tangan menggunakan sabun ataupun menggunakan antiseptik berbasis alkohol. Dan ingat, jangan membuang ludah di sembarang tempat. Nah, Sobat Mas Rida, dengan Anda menerapkan etika batuk dan bersin dengan benar, Anda bisa memutus rantai penularan infeksi di lingkungan sekitar Anda.